Pamiarsa, kawéntenan 911 diri kontingen Buléléng pacang malomba ring Pekan Olahraga Provinsi Porprov Bali kaping 16 warsa 2025. Para atlet pacang tedun ring 49 cabang olahraga antuk anceng nglangkungin telung benang emas. Kontingen inucap rauh saking 363 diri atlet, 188 ofisial miwah 60 prawartaka. Para atlet tedun ring 49 cabang olahraga. Ketua kontingen Madi Budiawan ngugesang, samian pamidabdab sampun kamargiang becik ngawit saking pendekatan sport science, pembinaan fisik kantos mental atlet. Dané ngaptiang asilnyané sida nglangkungin ring galah sadurungnyané antuk telung benang medali emas. Dukungan KONI, pemerintah kabupaten, saya kira atlet paham apa yang mesti dilakukan. Tinggal mohon doa restunya dan atlet bisa menjaga kondisi dengan baik. Mudah-mudahan hasilnya, tentu secara kuantitatif ya kita ingin melewati raihan medali emas pada Porprov sebelumnya. Kalau sebelumnya 75, ya kita berharap lebih dari 75. Mungkin itu barangkali. Iya, terima kasih. Lianan punika, Wabup Supriyatna ring pelepasan atlet magenah ring titik nol Kota Singaraja ngaptiang, pelepasan ring Tugu Singa Ambara Raja sida ngicén taksu miwah gegiras majeng para atlet Buléléng. Cutetnyané sida munggah ring tiga besar antuk emas sané nyansar nincap. Kita tetap berusaha untuk menaikkan peringkat. Dan kalaupun peringkatnya masih tetap peringkat tiga, tetapi raihan medali emasnya atau membawa pulang medali lebih banyak dari Porprov sebelumnya. Itu target yang kita berikan buat kontingen Porprov Buleleng tahun 2000. Dané ngawewehin, Pemkab sampun nyiagayang bonus majeng atlet sané molihang medali, sané pacang kalaksanayang ring warsa 2026 ring sajeroning nincapang motivasi atlet. Wabup nugesang, Porprov warsané mangkin dados galah sané kabuatang, mawinan ring warsa 2027, Buléléng kapracaya dados tuan rumah. Yasari Yuli, Bali TV.